esper zot tou korek dan Lil Moris e dan lemond. Nou le samdi 17 avril 2021 azordi. Bon, bann kamarad, sa video la mo pe fer, se sirtou enn video suite à la dernière vidéo ki mwa mo'nn fer il y a quelques jours sur le Ramadan. Fransman, mo kapav dir zot, mo pa ti expect. Mo pa ti pe atann ki mo pou gagn bann reaksion osi dir, mo kapav dir, de bann Morisien, de konfesion islamik, de konfesion mizilmann. E donk, vwala. Mo'nn inpe sirpri de sa. Pou dir zot fransman, mo'nn inpe sirpri de sa. Parski se ti enn video totalman kot mo ti pe exprim mwa libreman. Setadir mwa, mo la, mo pe donn zot mwa mo lopinion lor enn size, e mo rann mwa kont mintnan ke le sujet de la religion à Maurice, c'est toujours, c'est un sujet très, très compliqué. E mwa, mo'nn deside mintnan ki se mo devwar osi d'explike seki mo dir, d'aller un peu plus dans le profondeur des fois des choses. E mo panse, mwa, ki se enn travay ki mo bizin kontigne fer. Parski mo rann mwa kont, efektivman, ke toulezour, a Lil Moris, nou koz lor lasitiasion ekonomik, nou koz lor lasitiasion politik, nou dir ki nou viv dan enn leta otoriter, nou viv dan enn diktatir, nou viv dan enn sosiete ki pe efondre. Donk, tousala, li vre, li vre, se vre seki pe arive a Lil Moris an se moman, se tre grav. La, mo trouve ena bann inondasion dan le sid, sid-est. Mo sinpati osi pou bann dimoun ki ena inpakte par sa. Vwala, nou ena katastrof natirel, nou ena katastrof saniter, nou ena katastrof ekonomik, nou ena katastrof lie a ladrog, nou ena tout sort de katastrof a Lil Moris. E mwa, mintnan, mo panse, mwa, ke l'un des sujets ki petet ti bizin aborde depi bien avan e pa'nn aborde, c'est le sujet de la religion. C'est le sujet de critique de la religion. Ok? Parski ki sertil nou kritik gouvernman, nou kritik tou zafer, nou dir lavi pa bon, nou dir gouvernman diktatir, alor ki pli gran diktatir ki ena dan nou lavi a Lil Moris, dan lavi de zan a Lil Moris, se enn diktatir ki pa port son nom, me se enn diktatir lie a larelizion. Se sa ki mo anvi mintnan dekortike, kifer nou'nn ariv kot nou'nn arive, kifer nou ena dan lakominote mizilmann, par exanp, nou ena bann dimoun ki osi violan dan zot reaksion, e osi violan dan zot reaksion. Kouma nou'nn ariv a sa sitiasion la? E ki nou kapav fer? Parski mwa, mo touzour, mo la, mo donn bann brik ki nou kapav reflesi, nou port enn refleksion lor enn size, me apre nou bizin ena bann solision. Parski, mo dir zot fransman, mwa, mo bann kamarad, mo pa anvi Moris vinn enn pei kot nou ena tou sa bann extremis relizie la an liberte, pe galoupe trankil dan lepei, lepei deza, kouma mo dir, nou ena telman retar, nou telman retar a Lil Moris, nou ena telman problem. Si, anplis de sa, nou ena sa bann borne la, sa bann tet brile la, mo kapav dir zot, ki dan lepei, me sa pou anpes bann dimoun exprim zot, vwala, bann dimoun exprim zot lide, et cetera. E sa, li pa bon, li pa bon. Parski laliberte dexpresion, mo bann kamarad, se tre, tre inportan. Liberte dexpresion, se tre, tre inportan. Kan letan liberte dexpresion, to bizin kapav exprim twa lor tou size, tou, san okenn distinksion, san tabou, san rien. Se sa la liberte dexpresion. Liberte dexpresion ve pa dir inciter à la haine. Liberte dexpresion ve pa dir diskrimine, ve pa dir persekite. Mwa, mo pa trouv li dan sa fason la. Par exanp, mwa, mo konsidere ke nou bizin ena drwa kritik Lislam. Dakor? Nou bizin ena sa drwa la, kritik Lislam. Lislam, depi 1400 an, 1500 an la, tout au cours de l'histoire des derniers 1500 an, ti gagn ena kritik de Lislam. E mwa, mo panse ke a Lil Moris, se enn pei, se tou zenn dan listwar, hein, nou ena 150 an, 200 an, nou kapav dir, depi bann imigre indien vinn dan Moris, 150 an, se enn pei ki, enn nouvo pei, enn sosiete ki pe fraktire mintnan, parski la nou pe trouve vreman ke ena bann tansion dan lepei, ena tout sort kalite problem dan lepei, me tou sa, mwa, kom enn Morisien, mo bizin kesionnman lor sa bann zafer ki arive la. E efektivman, la kritik de Lislam, mo panse se enn zafer ki nou bizin fer. Nou bizin kritik Lislam. Lislam, enn relizion ou enn ideolozi ki nou pa kapav dir li, li insansib o kritik, li bizin ouver a la kritik. Dakor? E ke, vwala, mwa, seki kanmem kesionn mwa, se osi sa nonb de personn ki to ena a Lil Moris la ki, sirtou dan la kominote mizilmann, e ki prezan osi dan lezot kominote, mo panse, dan la kominote indou osi, to ena sa bann group la, me dan la kominote mizilmann, to ena enn minorite tre aktiv, ki la pou insilte twa. Zot insilte twa de tou le mo. Sa bann insilt ki zot fer la, be, sa donn mwa deza plis lanvi kontinie. Parski pena insilt, pena menas ki pou aret mwa. Mwa, mo krwar dan la rasionalite. E sa bann dimoun ki menase, ki insilte, ki dir seki zot anvi, be, mwa, mo dir zot, mo pa per zot. Mo pa per zot. Zot kapav insilte mwa, zot kapav dir seki zot anvi, mo pa per zot. Donk, sa, zot bizin bien konpran sa. Mo pa per zot ditou. Seki zot fer, deza, mo adres mwa sa bann dimoun la, bann dimoun ki avoy bann menas sa la. Deza, seki zot fer, se zot montre zot mem kouma zot bann inbesil. Zot montre osi zot nivo, zot nivo ba. Zot nivo telman ba, zot pena okenn rezonnman, zot pena okenn argiman. Zot koz de lign, apre zot insilte. Zot ekrir de fraz ki zot pa konn ekrir kreol osi, mo dir twa, kreol osi zot pa konn ekrir. Zot ekrir de fraz, brik-a-brak, apre zot al dan linsilt. Parski zot pena okenn argiman, parski se bann dimoun ki depi tou peti, net inn met relizion dan zot latet. Zot inn vinn, kouma dir, bann zonbi avek sa. E zot pena reflesi, zot pena enn servo ki zot kapav reflesi konkretman. Donk, to ena enn zafer ki apel enn servo, enn brain, to pa kapav met li lor konze, sa brain la. To pa kapav, kan to fer to letid, to servi li, apre kan to vinn lor relizion, to vinn lor zafer, to met li on holiday. Le servo, to bizin servi li. To bizin servi to servo, to bizin kesionn twa. Kestione, se tre inportan. Bann kamarad, kestione, se tre inportan. Donk, vwala, sa bann minorite la, be, depi 25 an, le nonb pe ogmante a Lil Moris. Sa, se tre inkietan. Le nonb pe ogmante, parski nou ena enn rezon miltip, sa, hein, nou ena plizier rezon poukwa sa, parski se enn sosiete ki, vwala, kot ena bann paran pa inplik zot dan ledikasion de zot zanfan korekteman. Nou pena enn edikasion a Lil Moris ki met de lavan lakritik, lafilozofi, par exanp, nou pa ansegn sa Moris. Nou, le sistem edikatif oriante zis lor parti akademik. Nou pena enn sistem ki, kouma dir, insit bann dimoun a kestione, a reflesir. Nou pena sa, malerezman, Moris. Apre, travay ki mwa, mo pe fer, mo bann kamarad, mo espere ena santenn de dimoun kouma mwa, e zot bizin fer sa travay la. Zot bizin fer sa travay la. Mwa, mo de lavan, mo vinn de lavan, mo pe fer sa, vwala, me kouma mwa, mo kone ena boukou kouma mwa dan lakominote mizilman. Mwa, mo dir zot, zot bizin vinn de lavan, pa per, kot ena pou kritike, kritike. Zot bizin koze, zot bizin toultan, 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 esey toultan fer le deba, esey fer le deba. Se sa ki zot bizin. Ok, ok, bann kamarad. Donk, mwa, la, mo pou pas lor kelke size rapidman. Osi, mo montre zot inpe kritik de la relizion, kritik de lislam, sa konsist, so listwar, sa konsist an kwa. E mo panse, mwa, ke se enn travay tre, tre inportan ki ti bizin fini koumanse depi avan, il y a 30 ans de cela, 40 ans de cela, depi lindepandans. Me nou pa gagn boukou dimoun a Moris ki'nn fer sa. Nou gagn kelke panser a Moris ki zot inn panse, bann intelektiel. Vwala, nou ena Jack Bizlall, nou ena mem dan la, nou ti ena enn ekrivin, ti apel Ananda Devi, ti ekrir bann liv ki'nn fer kanmem kontrovers a enn sertenn lepok, il y a 25 ans de cela. Donk, sa fwazonnman intelektiel la bizin kontinie. La, mo trouve mintnan lasenn intelektiel a Moris, nou pena bann dimoun ki kapav vinn de lavan. Ok? Fek la, nou gagn enn intelektiel morisien, Edouard Maunick, ki'nn desede osi. Donk, se enn pert osi pou Lil Moris. Donk, nou bizin bann dimoun koumsa, nou bizin servi le kreol, lafrankofoni pou nou kapav vilgariz la kritik de la relizion e nou met sa de lavan. Donk, mo bann kamarad, deza sur le fasting, sur le ramadan, mo ti pe koze lot zour la lor sertin aspe, lor lasante, et cetera. E ke, ekoute, mwa, mo kapav prezant zot la kelke sours, on va dir, ki koz lor, par exanp, laspe health effects de Ramadan, hein. Apre, zot kapav pran li kouma zot anvi, hein. Mwa, mo pe prezant zot enn letid, on va dir enn artik Wikipedia la, kot koz lor lefe di Ramadan sur le diabète, diabète de type 2, et cetera. Et surtout pour les femmes, les dames qui sont enceintes. Donk, apre, mo kone dan le Ramadan, ben, nou ena kelke, kouma dir, kondision ki nou pa bizin gard roza. Maladi, la mo trouve, anfin, mo tir sa lor internet, hein, parski enn zafer, se ki tou nou bizin konpran, se ke le Koran, tou sa, ben, tou sa inn kanonize, pou bann dimoun ki pa pe konpran, inn met li vreman, inn organiz li dan enn korpis ki apel le Koran, 200 an apre lamor de Mahomet. Donk, seki le profet Mahomet inn dir, seki li'nn dir, tousala, zame nou pou kone vreman ki li'nn dir. Zame. Ti ena plizier sours ki'nn koz lor seki profet Mahomet ti pe dir. Bann sours ki'nn pase oral, ki'nn ekrir lor bann parsemin, et cetera. Mo pa pou rant dan bann detay la, se enn resers siantifik. Ek mo pa enn exegèse de lislam. Mo pa enn spesialis de lislam, mwa. Mo finn dir, mo pa enn spesialis de lislam. Deza, mo pena letan pou mo fer sa. Mo pa ladan. Donk, me bann dimoun ki krwar vreman dan lislam ou zot interese konn plis, be ena linternet, ena telman sours, ena, ti kapav al rode, fer zot travay, esey fer zot travay lor la, parski mo trouve ki boukou, mem mwa, mo dir twa, mo pa dir mo enn spesialis dan lislam, me mo konesans de lislam, li kanmem boukou plis ki boukou bann dimoun ki kritik mwa, hein. Mo trouve bann dimoun kritik mwa, ena bann dimoun, zot pa konn nanye lor lislam, zot koz lor lislam. Alor ke mwa, vwala, mo dir zot, mo enn dimoun, mo pa relizie ditou, me mo interese konpran lislam dan pwennvi istorik, dan pwennvi osi intelektiel, konpran kelke aspe dan lislam. Me mo trouve ki, vwala, ena boukou bann dimoun ki kritik bann lezot dimoun kouma mwa, me zot pena okenn argiman. Wi, donk, pregnancy, breastfeeding, bann la pe dir, fasting is compulsory to every Muslim except if he or she is in these few conditions. Maladi, vwayaz, pregnancy, senility or old age, intense hunger and thirst, compulsion. Sa osi, mo trouv tre, tre interesan, bann kamarad, sa siziem pwin la. Bann zanfan, bann zenn ki zot panse ki pe fors zot gard roza, zot bizin dir non. Zot bizin dir non. Zot pa bizin aksepte sa. Pa kapav fors ninport kisannla gard roza. Pa kapav fors personn. Enn paran pa kapav fors so zanfan gard roza. E pli lwin, mo al pli lwin ankor, mwa mo dir, enn paran li pa gagn drwa fors enn relizion lor so zanfan osi. Me sa, mo vinn lor la dan enn prosenn video, parski se enn size an limem, ki mo panse inportan nou koze. Me vwala, larelizion ant 5 e 12 an, mwa mo panse ki enn zanfan, li bizin ena so lespri lib, li bizin, fode pa inpoz enn relizion lor enn zanfan ant sa laz la, parski se sa laz la mem kot enn dimoun koumans, enn zanfan konstrir li, konstrir so personalite, li koumans dekouver bann lebien, lemal, tousa. Donk, si ant 3, 4 an e 12 an, 15 an, to fors enn relizion lor enn zanfan, zanfan la kapav, fransman, sa vinn kom enn zafer tre, tre dir mintnan, apre pou to fer li konprann lezot zafer. Se sa. Se pou sa ki o Pakistan, tousa, to trouv dan bann maktab, to trouv sa bann zanfan la, zot met zot la pou resite enn Koran. Me to trouve zot vinn bann fanatik apre, malerezman, boukou dan zot. Donk, wi, mo bann kamarad, seki mo pou ale rapidman lor la, compulsion in religion, setadir, pena compulsion dan religion, ena seki ena enn verse di Koran osi, 256. There is no compulsion in religion. Al lir inpe lor la, seki interese avek sa. Vwala, zot al lir lor la, zot al konpran inpe seki koze lor la. Medinan Surah, ok, sa mo pou vinn lor la. Kritik de lislam. Alor, deza, avan vinn kritik de lislam, kritik de larelizion. Donk, mwa, mo panse ke an Oksidan, zot inn fini fer sa. Dan lemond oksidantal, zot inn fini fer sa depi bien, bien lontan. Alor ki dan lemond islamik, arabo-mizilman, inn esey fer sa kelke period dan listwar. Par exanp, ti ena bann Moutazalit, se enn kominote ki ti pe koumans kritik lislam. Moutazalit. Kouma mo kapav Mo krwar mo kapav trouv sa. Mutualisme, alor, epi koumsa, mo krwar sa. Alor, Mutazalite. Se enn kominote dan Lislam. Vwala. Zot kapav al lir lor la, le mutazilisme. Li dir twa, mutazilisme est une importante école de théologie musulmane, aqidah, apparue au 8e siècle. Le mutazilisme est aujourd'hui peu représenté dans la communauté musulmane, bien qu'il en fût autrefois un courant majoritaire, notamment durant une période du califat abbasside. Il rejette l'anthropomorphisme divin, réfute l'aspect incréé du Coran, il met en avant le libre arbitre et l'usage des outils rationnels de la philosophie y est accepté. Et l'usage des outils rationnels de la philosophie y est accepté. La théologie mutazalite se développe sur la logique et le rationalisme, inspirée de la philosophie grecque et de la raison, logos, que Wassil ibn Ata combine harmonieusement avec les doctrines de la foi islamique. Donk, mo bann kamarad, se sa mo pe dir, dan listwar de Lislam, inn gagn bann kouran koumsa ki inn esey aport la rasionalite, la lozik dan la refleksion islamik, dan la panse islamik. Zot pa'nn reisi, hein, parski, vwala, kouma mo dir, se enn konba tre, tre dir, hein, ki bizin mene pou ki la lozik, la rasionalite lanport dan Lislam. Donk, zot kapav al lir lor la, le mutazilisme. E vwala, inspire de la filozofi grek, sa, mo dir zot, bann kamarad, la filozofi grek. Mo invit tou Morisien al lir lor la filozofi, al lir lor la filozofi grek. Zot koumans avek la filozofi grek, apre zot vinn lor filozofi 16e siek, 17e siek, 18e siek, 19e siek, lidealism alman, et cetera. Donk, mwa, mo panse, mwa, ke seki arive Moris osi, se ke poukwa nou dan enn sitiasion osi ranferme a Lil Moris, se parski nou pa ansegn la filozofi. E la filozofi grek, mo bann kamarad, se extraordiner sa. Zot bizin, mwa, mo konsey zot tou al lir lor la filozofi grek, al lir lor sa bann, al lir lor Sokrat, al lir lor Platon, lor Aristot. Zot ena, mintnan zot ena internet, zot ena tousala. Olie zot pas zot letan, perdi letan lor bann zafer initil, al lir inpe lor bann filozofi, lor sa bann, al lir lor Pitagor, al lir lor Aristot, Platon. Sa se, sa bann kamarad, sa bann, seki inn arive an Gres ant le 6e siek avan Zezi-Kri e ler kretienn, sirtou ant le 6e e le 4e e le 3e siek avan Zezi-Kri, se inik dan listwar de limanite. Si pa ti ena sa bann filozof la, bann kamarad, lemond, nou pa ti pou dan lemond kot nou arive zordi, hein, sa bann, seki bann inn koze, se bann refleksion ki zot inn ena, se inkrwayab. Zot bizin al lir lor la. Zot bizin, mwa, mo konsey zot al lir lor la. Ok? Donk, apre, zot kapav al lir inpe lor kritik de Lislam. Zot al gete, zot al lir inpe, ena enn text bien fourni isi, mo met li la, zot al pas lor la, zot gete dan listwar, sete kwa la kritik de Lislam? Kritik la kapav vinn de lexteryer, osi bien de linteryer de Lislam. Ok, mo bann kamarad, mo pa pou tro atard lor la. Mintnan, mo pas inpe letan la. Vwala, mwa, mo dir zot ki la diskision L'expression, la critique d'une religion, de n'importe quelle religion que ce soit, c'est très important. Zot bizin profit, nou kapav dir profite de nou, nou ankor dan enn leta semi-demokratik. Mo pa kone si nou ankor dan enn leta demokratik kot nou pe ale la, me si zot perdi demin laliberte d'expression, zot pou vinn vreman enn eta diktatorial net. Kot zot pou ena enn diktater politik, enn swivi d'enn diktater reliziez, diktater politik e relizie. Zot pou rann zot kont dan ki sitiasion nou pou ete, tou travay ki nou'nn fer depi lindepandans, mem li inparfe, 53 an de travay kot nou'nn esey konstrir enn demokrasi, et cetera, nou kapav perdi tousala. E nou bizin fer bien atansion, nou bizin fer bien atansion. Laliberte d'expression, c'est très, très important. Voilà, voilà, bann kamarad. Ben, mo swet zot tou pas enn tre bon wikenn. E mwa, mo dir zot, a plis, e ki nou revinn lor la apre. Bye.